Uha. Jeg möchte behaupten, er brennt ein Feuer da drüben. Warte mal. So, gespeichert. Ich sag, das können wir vielleicht anders lösen. Denn ich hab doch meinen Feuerzauber, oder? Möchte ich behaupten. Mit dem Feuerzauber kriegen die das doch klar. Langer drauf hier. Jawohl. Wahrscheinlich war der Plan, da einen Stecker loszuzünden und dann rumzuspringen. Aber Buam, leg mit mir, gell? Deine Leiter? Natürlich nicht. Ja gut, der Link kann sich einfach die Leiter nehmen und umstellen, oder? Weil der einfachste Weg. Aber auf den einfachen Weg steht er nicht. Der macht den komplizierten. Hey, ihr Geister! Lasst euch nicht stören. Hey, Buam, da oben. Pass auf, ein Schachbrettel. Wo steht noch? Da, drei wieder, drei wieder. Links zusammenreißen, gell? Hätt man die drei da durch. Die Decke fällt herab. Oha. War das gut? War nicht gut. Ist er besser? Hat den weiten Wedel? Wer weiß, gell? Bei der Schule betätigt. Und das Brettel aufs Hirn gekriegt. Oh Gott! Was kriegst denn du? Pfeile, jawohl. Gar net vonnöten. Aber ich hab jetzt. Ja, do war die und do war noch net, oder? Link, ich schau mol do ossi. Bei der Blöcke. Und der Geist. Ich befind mich dort unten. Ich schau mich schnell um, gell, wo dort unten is. Do geht doch drum. Wo geht durch? Do geht dann nach draußen, ja super. Do drum war ich, oder? Mein Wissen noch. Komm, marsch zurück. Do sin mer uff dem richtigen Pfad. Grad do muss ich jetzt dieses Rätsel lösen. Was möcht er? Des zusammensetzen? Oh Gott. Hot er do en Plan? Moment, hab en Plan. Ich möcht grad hoffen, dass ich die Dinger net dran muss. Stimmt des? Ja, net, oder? Bumm, gescheitert. Gibt des drauf, eh? Net, oder? So bös is er net. Was heißt denn 110? Jetzt hat er des. Oh Gott. Komm, marsch zurück. Die fertige Bettel soll ja so ausschauen. War der Plan. Aber ich befürchte, in einer Minute wird die nicht funktionieren. Der hat fünf Blöcke oder klangen viere? Ich glaab, es klangen viere, oder? Freunde, da is er. Die Sau. Moment. Is er aa net. Eine depperten Rittel. Da widder schlag ich en doppelt. Ich hab gewollt behaupten, dass der Endgegner en Geist is. Wahrscheinlich en Riesengeist. Schluss damit. Okay, Mann. Dritte Fackel. Langsam wird's. Hey, Spinne. Trau dich. Weg damit. So, da bin ich jetzt. Da herum. Wie praktisch. Wer is hier? Bei der Skulltula? Nee, oder? Und Freund der Nacht. Halt, die wollt nix. Oh, super. Vier von den Sorten. Komm her, du. Blut. Ja, die Sau is. Welcher is? Is er auffällig? Aha. 31. Yes. Und geht, was er glitzert. Ja, Lump. Der schmeckt mir nur in der Mittel, gell? Aber nimmt der Schaden durch den Haken? So, oder? Hätt ich gesagt. Mann. Der Spuk ist vorbei. Endlich. Pass auf, geht jetzt zum Bossfight. Ich treff mich. So, Pfeile noch und nöcher, gell? Dort ein bisschen Energy. Gut, Mann, überzeugt. Nix drin. So, Navi, wir reisen nach unten. Hinab ins Crown. Pass auf, Schulter. Und, wie kummt wei? Was war das? Irgendwelche Schatten? Aktion, was für Aktion? Also der Big Boss, der da hinten, seht ihr das? Also, was sagt der Moment schon? Bäumchen, was sagst denn du? Sagt aa nix. Der fixt mit seinem blöden Rettel. Hey, da vorn geht nix, gell? Grad da hinten. Ja gut, es geht erst auf, wenn ich betätigt hab. Pfeil bringt ja nix. Oder mit dem Little spielen. Der wär unwahrscheinlich, oder? en Leisung det. So, do hammer jetzt. Do is nix. Alter, uff die ganze Nummer kann ich schun. Awwer was bringt der? So is trotzdem. Na, die packe mir an. Also, Buam anstatt do owe. Ich hoff, der bleibt, oder? Oder geht der uff d'Seit? So, Entschuldigung. Er dürft zu meiner Linke die sei, oder? Vielleicht awwer net. Hey, Spinni! Du störst doch. Komm, wo stört was weg? Moment, die hab ich gsehn. Skulltula. Der war jetzt. Hab ich schun 20 beinanner. Schun, gell? Ich glaab, do kannt widder was gehn. Die Kakariko. Ein neuer Pfeil. Sagt er bei jedem. Ich weiß net, hab ich verschiedene Pfeile? Ein Köcher. Schaut nix aus. Okay, Mona, weiter geht's. Mit der munteren Dreierei. Da kummt er vor wie beim Glücksrad. Bleibt do schun do. Wahrscheinlich von der Bosskammer. Hätt ich gsagt. Das is immer, Meister, kriegt noch e bissel Energie vom Bossfight. Pass uff, den hab ich schun gehabt. Pass uff, der schaut do noch. Okay, Mann, jetzt is uff. So, was spricht der? Energy? Ja, nie widder. Mit fünf Herzerl in dem Bossfight. Widder freit. Hey, Big Boss, bist du daheim? Der do drin, oder was? Pass uff, nochmal gespeichert. Kuckuck, Big Boss. Der kann jetzt aa do schun. Pass uff, ich bin jetzt. Hei keen Schwanz mehr, wo ich bin. Oder willst du vielleicht das Wiegenlied spielen, ha? Gell, das Wiegenlied kimmt immer gut an. Erhöht die Stimmung. Alter, flöten kann ich net, oder was? Die Flöte geht net do drin. Aha. Das war der Plan. Eine Melodie will ich doch net mehr hören. Oha. Der Motor höchstpersönlich. Reißendes Unheil. Phantom-Ganon. Alter, und? Pass auf, bin ich wieder da. Fix. Da muss ich schon mal planen, was ich machen muss. Der fix. Ganon, olle Socke. Du weißt ja nicht, so noch mit zwischenspeichern. Und richtig. Drei Lebenspunkte. Weil ich Depp genau in der Mitte gestanden bin. Oha. Wo will der, macht er jetzt? Na und, du Kasper, wo ist es? Mehr hat er nicht drauf. Aha. Der Plan ist, die Dinge zurückzuschleudern. Mensch, ein Tennisspieler. Und? Jawohl. Den ersten Treffer hab ich schon gelandet. Macht nix, Tennis. Wetters. Mit dem Punkt. Natürlich. Oh, Baby, ich glaab, die war gut. Die war gut. So, Meister, wann gibst du uff? Ja, so, du hast nicht, wa? Man muss doch treffen. Die is sauschön. Un Ausgleich. Oh, ja, ich denke. Komm, mein Schwein pfeift. So, du Geist, geh mal in die Pause, Link. Dann kann ich ein bissel nochtanken. Freunde, geplättet. Uff letzten Meter. Ja, salier, Baby. Siehst du erinnert? So, wir kriegen jetzt das Amulett des Waldes. Nach der ganzen Plagerei. Is jetzt halt worden. Eigentlich hätt ich zwo verdient. Awwer wer is des? Der Spross des Deku-Baums. Super. Einen Container krieg ich, oder was? Hab ich gespart. Container hab ich schon aus. Pass auf, wir müssen noch mal plaudern. Ich bin noch nicht zufrieden. Super, er kann boxen, ich pfeif. Na gut, kommen wir auch noch. Was sagt mein Garten? Pass auf, es blinkt da. Da sagt noch Kakariko. Zoras Reich, da muss ich auch noch mal hintergehen. Oder Todesberg. Nein. Wir beiden so. Dort in Kakariko. Is der schöner geworden? Schaut das aus, oder? Moment, eine Vieh. Vieh, her da. Rette mich, du blöde Kuh. Ja gut, geht wieder. Mein Bruder kennt mich noch. Kenn ich, Freund. Ja gut, ich tät mal sagen, wir brechen jetzt auf nach Goronia. Ich glaub, das ist das nächste Ziel. Nein, mit dem plaudert der Nick.